Ibophe mngqonkho, ibophe ntsundu yatshona malaka. Oh madoda, siyangena ukwenjenje njalo njoko sothula ibotyo. Siyakhahlela kwikumkani zezo lakho wethu. Iinkosi zipondo nozithetyane. Amaphakathi akomkhulu. Bantwana bethongo, abantwana bengulo, sithi mabudethe bumnyama kuvela ukanya kube chosi kube yele. Iindlantloko zamashe. Siyabulisa ukwenjenje uzibambile umngqongo ntsundu sophitsha umgudu unxekho uzonto antshapeka zumenza nje. Inkonjani imnyama apha emafini buyizofela ekhaya. Ikilundi emandungwaneni koqhwesha odiyo gungo ndarhana ngamageza angarhaleli into yam into ezinento zazo. Siyangena ukwenjenje ngumhla wesithathu kule yenkwindla kulo mnyaka wama-2026. Sibulisa kuwe mphulaphuli sitsho sithi enkosi kakhulu ngokhetha injalo nje ukutyumbe uchonge isikhululo sakho sasekuhlaleni iVukani Community Radio. Emva kwethutyana kudala ke manye bemane bendirhweca apha ecaleni uba uphi mngqongo, ndimlo bethunani ndikhona ndiyangandawo. Siyangena ke kungolwesibini mphulaphuli ezintsukwini. Isiko ke lidala injalo njoko akabikho kwanto etshintshileyo. Qho ngolwesibini siye sibe nalo ijwarha lasematshatshwini tata uDomsane Kakhungwayo ngujwarha umazaleni umtika udolo limdaka ngenxa yothandaza. Ndiyaxelela nguye ke siye sibe naye namhlanje lolwasuku lokuba ngaba sikuhlalutyele amaphupho. Injalo njoku siye singawahlahlobi nje lamaphupho, siye sibe kanti siyakuhlolela nokuhlolela xa sinalo ithuba. Sitsho uba hayi eli lihamba koluphi na uhlobo. Nanamhlanje ukhona jwarha lasematshatshwini. Masibulise mtika kamazaleni injalo njoku ndikunike nethuba bulise kumphulaphula emva kwethutyana singasathethi kunye. Camako dade, camako. Enkosi mngqongo. Kudala siyiqhuba ke thina ke mngqongo, ngoku samkela wena ke ngoku tata. Siyakwamkela ke ngoku apha enkqubeni yakho ke ngoku tata. Camako. Siyakwamkela Zondwa. Kaloku ngumadiba unozondwa zintshaba zimzonda ke kuba singazumenza nto. Uzundenza nix. Camako tata. Mandithathe nelithuba ndizibulisele nam kubaphulaphuli kuzo zonke indawo baphulaphule kuzo abaphulaphuli beVukani. Ndisithi makudede bumnyama phaa kubo kuvela ukhanya. Ndisitsho nakuzo zonke iinkundla zokukhanya. Ndisitsho nakuwonke loo mathongo okukhanya. Ndithi makube camako kubele kube chosi kwakhona siyakwamkela mngqongo. Camako umazaleni ndiyabulela kakhulu. Injalo njoku ndiyibulele uba ngaba ndithe xa ndiphinde ndibuya apha wandindiza xa ndimane ndikukhweba into yoba ngabe lapha enkqubeni ube kanti uyazinika ithuba lokuba ngaba ube kunye nathi enkqubeni. Mphulaphuli, uyayazi ke isiko leliya lokuba ngaba ushicilelo lwakho alubakho lude kakhulu, luba lufitshane. Injalo njoku ningafowuni ngoWhatsApp, uyawufowuna emnxebeni. Kungafika beningayenzi le nto ngoba beningekho, niyenza nje apha kum, ningafowuni ngoWhatsApp baphulaphula. Siyanicela kwela cala ngaphaya khona ukuze sibe kanti siyalungisana kakuhle uba umazaleni abe kanti naye ithongo lakho uyalihlalutya kakuhle kwela cala ngaphaya. Uyawudibana nathi ke kwa-072 514 5381 072 514 5381. Kunini ndinikhumbula baphulaphula, masive nje ngokhawuleza ukudibena unqama kungena kusithiwani. Molweni ekhaya. Camako tata. Ndicela undixelele eli phupha ndiphuphe ndityibilika emlanjeni kumatye anomtyibilizi. Ndiphakame ndiwangecala elase-left. Ndiphakame kule ndawo ndiye kwelinye nantsi ndiyaqabuka mandapazotyibilika. Mandijike ndiphume ngezantsi kulaa manzi amhlophe amanzi otyibilika emlanjeni. Ndiwele zibukweni apho ndiphupha khona. Phuphe tyibilike ematyeni emlanjeni uba umazaleni. Camako tata. Sasazi masiqale ngolo mphulaphuli simhlolele. Asizulitolika eliphupha msasazi, sizalihlola.
sikhawulelane nomphulaphuli phaya. Qhamakho. Athi amathongo akokwabo umphulaphuli lowane angabolisebenzisa kakhulu iyeza elikhandwayo. Into abothi ayenze xa kwezi zinto abohamba aye esizibeni okha amanzi esiziba. Xa ekhala amanzi esiziba awacele athi ndicela la manzi bantu basekhaya ndiwasebenzise ukutyhila izinto zam. Kukhona apho ingathi ndibopheleleka khona. Bathi ke ngumsasazi uba wenze loo nto leyo ugqibile angawaxubi nanto, afuthe ngawo, acime ngawo, aphalaze ngawo. Bazama umxelela loo nto ke lo thongo. Camago ke msasazi. Qhamakho ba uMazaleni, masikhangele ke kwelinye icala umphulaphula ungena esithini 072 514 5381 072 514 5381 kusemnxebeni. Kungenjalo uyawushiya nje ushicilelo lwakho le voice note. Qhamakho ekhaya. Qhamakho msasazi. Oh, siyabulela uphinde sibe nawe. Molweni mama. Ndibulisana kutata nakubaphulaphula. Ndiyacela wethu msasazi undibuzele kutata. Ndithonga ndikhwela itrakhi, ezi trakhi zenza indlela. Ndikhwele ngemva. Ibe seyihlangabezana naligalelayo amatye. Xa ezagalela ndehlike. Ndigqithe emzini umama othile uyasinda ebaleni kwakhe. Ndiphinde endleleni nisajika uyasinda, usindiwe. Ubulongo obuhlaza obungaqhelekanga. Uqondo lithetha ukuthini enkosi tata? Qhamakho mama, enkosi kakhulu, siyabulela. Qhamakho ba uMazaleni. Camago msasazi, masiphinde nalo umphulaphuli lo simhlolele phaa emoyeni uba kwenzeka ntoni na. Into enzekayo phaa msasazi, umphulaphuli uhlutshwa leli nyawo lasekhohlo. Eli nyawo lasekhohlo liyamhlupha apha ngasethangeni. Kuyabonakala uba ikhona into awayeyinyatheliswe. Ngoku kuthiwa into makayenze azakhe ubulongwe adibanise nomhlaba, abe ngathi uyabufudumeza or abe ngathi uyabupheka, abeke ela inyawo eliya. Izawuphela loo nto le mhluphayo, atsho amathongo akokwabo. Camago Mazaleni, Qhamakho Mtika, masiva omnye umphulaphuli. Molweni ekhaya. Welcome back Ntsundu. Molweni. Ndiqamakoshe kutata ukhungwayo. Yes ma. Eli phupha liphutshwe ngumama wam. Umama uphupha engathi uzama ungena esibhedlele, like ubona abantu akayazi uba kutheni kungangenwa egeyithini, abantu betsiba ngecingo, kunyukwa ngecingo kuwo. Uthi wabangazama yena efuna ungena apha, abanye abantu bayakwazi ukungena baphumele, hayi yena akakwazi. Wathi xa ezama ujikele esithi makakhakhangele elinye icala anongena ngalo, wothuka engakhange angene kwesi sibhedlele. Ingabi ithetha ntoni Camago? Qhamakho enkosi kakhulu. Qhamakho ba uMazaleni. Camago msasazi, ingathi namhlanje uma uphezulu msasazi, asazi. Umama lo womphulaphula ochaza iphupha ungumntu onoba ngathi ngelinye ixesha uyamencana, uyavaleka apha ngasesifubeni okanye kulo mzimba ungentla. Engamancananga izawuba ngathi laa nto luvalo. Kukho into enjalo imane isenzeka phaa kuyo. Athi ke ngokamathongo phaa kuyo, ayiyomeko yasesibhedlele leya, ayifuni ubugqirha laa nto leya, yinto yakokwabo leya. Loo nto leyo ke ngoku funeka ayilungise ngendlela bona abantu phaa kokwabo xa baneemeko. Uyayazi imeko yakhe ithini na? Makayilungise ngokwendlela yakokwabo yesintu ukuba izinto ezikumila kunjeya bazilungisa njani na. Ukuba uzawuthi xa engaziva ngendlela engeyiyo aye phaa kwagqirha, oogqirha abazukwazi unyanga. Seyingesiso isibhedlele kodwa seyingugqirha. Camago msasazi. 072 514 5381. Qhamakho ekhaya. Molweni ekhaya. Molweni. Qhamakho umphulaphuli. Imangqongo zanobona wandindiza kwelaa cala watshona emboneni. 072 514 5381 072 514 5381. Masimve. Molweni ekhaya. Molweni. Molweni tata. Kunjani Ntombi? Siyaphila khondo, kunjani ekhaya? Siyaphila. Oh, Qhamakho tata.
Imali kandibuza lapho kutata, hey, iphuphe ndityiwa zizinja ezimbini ezimhlophe. Mm. Ezi azindalanga. Yes. Nje eziphuma ebunjaneni. Zinjanana. Okay. Zibuza ubuqina nje. Mm. Kodwa zindala kakhulu. Yes, Dad. Kweli sivuka kulo ngokuba sivuka kubo ubusuku. Iphupha ndine-15,000. Ngirolele mhlawumbe ngesigrain ndiyifaka apha bendiyinikwa ngomnye umfo. Le mali ingathi kune-3,000 kwesinye isandla. Imali engaka ndisola kangaka madoda. Yintoni? Oh, madoda. All right, ke tata phula. Yes, Dad. Akandipapho. Yes, Dad. Inkosi kakhulu uthonga isityiwa zizinja ezimbini ezimhlophe waphinda wathonga ingathi une-16,000 anayo ingathi uyirolele esilambeni ithetha ukuthini loo nto camakho mazalini Msasazi sawadibanisa bomabili amathongo akhe hayi khona ngoba andikuva ke ngoku andikuva all right ngaphinda uthethe bamazaleni sizawadibanisa omabini msasazi lamathongo akhe. camakho dada Ndiyavakala ngo. yes ndiyakuva ngoku dada ndiyakuva Sawadibanisa omabini lamathongo akhe ngoba ayathungelana lamathongo akhe nezazinja zimhlophe nala mali leya aphuphe ngathi uyayinikezwa phaya. La mali leya asinto ukubana yimali incakasana kodwa zinhlahla zakhe eziya. Ezazinja zimhlophe eziya ngamathongo akokwabo azama ukuthetha naye amkhumbuza ngomcimbi othile ekufuneka wenziwe pheka ebimifanele uba sowenziwe uyawazi yena utata. Lo mcimbi lo uzawuthi ke ngoku awukwenziwa lowo phaya ekhayeni uzawukwazi ukhulula inhlahla zakhe. Ezamali zivelayo phaya zizinto zakhe ezingade zihambe kakuhle ncakasana zibambekile. Ayixela uba kunemali azayiphiwa kodwa ixela uba inhlahla zakhe khona apho zibambeke khona. Makalungise ke ngoku ezazinja eziya zingade zimtye zimlimazi. Camakho msasazi. camakho bawumazaleni uthi lo mphulaphuli kweli cala camakho ntsundu ndicela undibuzele apha ndithonge ingathi sikukhaya khulu kulo tata kukho umsebenzi cha andiwazi lo msebenzi ngowantoni. Okwesibini ndithonga ingathi ndityiwa zizinja kwenzeka ke isimanga andithongi ke apha yenzeka lento ndaleqwa yinkomo ndisuka evenkileni ingaba zithetha ukuthini ezo nto ndicela undibuzele kuba umazaleni camakho ba umazaleni. Camakho msasazi masiphinde umphulaphuli lowa simjongele phaya ngokwangemoyeni uba kuvela ntoni phaya emoyeni msasazi. Kuvela into ezimbini phaya emoyeni. Kuvela ingwevu yasekhaya engekabuyiswa lo ngwevu. Kukho umtata othile waphaya ekhayeni kubo phaa ekhaya khulu ongekabuyiswa. Kuphinde kubekho umsebenzi endingaqinisekanga noba bazange bawenze kakuhle noba bazange bawenze na. Umsebenzi ke ngoku wamarhamncwa asekhaya. Laa nto kuthiwa ngumsebenzi wezilo. Kunomsebenzi wezilo ekufanele kuba bawenze ke phaya ekhaya. Nguwo lona ke ngokuba kuthiwa makawugqithise lo myalezo lowo ayiyo yakhe loo nto leyo ngoba kudala banawo amaphupha akumela kunjalo kodwa asikalale phezu kwawo okanye ngelinye ixesha avuka umphulaphula engasewakhumbuli. Camakho ba umazaleni basijonge kwelinye icala camakho ekhaya molweni ekhaya. Molweni tata kunjani? Siyaphila khona kunjani tata? Siyaphila tata ndinengxaki mna ndiyaphupha mangandivuka ekuseni ndiyalibala iphupha. Awuvuki nalo ithongo. Andivuki nalo tata. Camakho tata phulaphula eradiyweni. Nantso ke indlela uthi uyathonga nto nje xa yevuka selibele yonke loo nto ba umazaleni camakho. Camakho msasazi okokuqala msasazi masibafundise abaphulaphuli apha kwivukane. Kukho laa nto msasazi kuthiwa kukubonga ithongo. Mabangayilibalo. Xa uvukayo uvuka nethongo ukwenzela ungalibalela thongo phinda ulifake engqondweni. Okwesibini ubulele kumathongo akokwenu ngokuthungisa uthi ndiyalibulela eli thongo oli noba ngaba lithongo elikoyikisileyo noba lithongo eliye lakuphatha kakuhle sukulibala ukulibulela ithongo. Okwesibini msasaze sifuna uthethela okwesithathu masithethele abaphulaphuli abangasebenzisi mayeza nabaphulaphuli abathanda amayeza okanye abasebenzisa amayeza. Xa ungumntu
obalekeyo ngamathongo ongavuki nawo kumondlalo okanye washiya kumondlalo, ungawasebenzisa umsasazi amanzi omfula. Wawathatha la manzi omfula lo uwadibanise nobulongo benkomo ufuthe ngawo, ufuthe ngala manzi anobulongo, ufuthe nje iintsuku zibe 3 kakhulu xa uzawulala. Obo bulongo obukhileyo awuphinde ubusebenzise ngelanga elilandelayo, nala manzi ubufutha ngawo uyawachitha uqala amanye amanzi amatsha kuze kube kathathu. Kakhulu xa uzawulala uqinisekile awuzuphinde uphume endlini. Ndiyakuxelela emva kweentsuku ezi-4 ikhona into awuvuka nayo. Camaga umsasazi. Camaga bawumazaleni, masibaleke ke sikhangele nje ivenkile kweli cala lingapha bawumazaleni, sophinda sibuye sibe kanti siyaqhuba kweli cala. Masithi venkile. Ubuke weva ngoNomsephelele? Mamela ndikuxelele. KwaNomsephelele ungafumana iindidi zeesepha ezingakunceda kwezi zinto ezilandelayo. Ingaba unengxaki yolusu okanye isikhumba? Awulali ebusuku imimo yemdaka? Kudala ukhangela umsebenzi kodwa ungade uqashwe? Imali yakho iphelele ezandleni, awunantsebenzo? Awufumani bantwana? Tshintsha ubomi bakho ngokuthi usifumanele isepha yakwaNomsephelele. Ufuna ukuva banzi ngezi mveliso? Tsalela umnxeba kule nombolo 073 222 5555 073 222 5555. Sapholo kaphalo. Wamkelekile kumasiko nezithethe nomakhaya kaMnqongo uCastelo the main man. Sinjalo ke mphulaphula imizuzu ngamashumi 26 bethile pha intsimbi yakhe intsimbi yesibhozo sitsho kweli cala semnqabeni. Camago ekhaya molweni. Siyaphila khona kunjani tata? Siyaphila bakhona. Yes dad. Ngicela tata kandihlalutshele iphupha bandiphupe ingathi sibaniki ziya ebus stop, sifike le-bus stop siye lebhasi ifike. Ayifike ifike igcwele indawo ingekho kakuhle kodwa ke mdebisi ndingene phaa kuyo le bhasi. Cha ke ngokungathi ingxaki ndisese ngeke seyihamba le bhasi ingathi impahla yami ngiyisekele apha ngaphandle ngoku ihamba ngichaza le mpahla mawuzisele bhesi. Ngoku andicaphele ukuthi yafumaneka loo bhesi leyo ngoba ibhasi iyahamba. Bawumazaleni umbambile, ngicela phambi koba uqhawuke tata, umbambile bawumazaleni? Ndimbambile msasazi kodwa bethethela phantsi kodwa ndimvile. Alright. Masingene kuye bawumazaleni, ndiyatsho nami zikhona nje indawana endingazivanga kuyo le nto ndikonoma yes camago tata. Into enzekayo phaa msasazi, umphulaphuli phaya kukho izinto afuna zenzeke, makangazingxameli ube zinto masikhawuleze sifike zenzeke ngoku, ngoba ukhe zakhawuleza zafika ezi zinto ezo zenzeka zizombhida. Makakhabe nomonde kancinci, iyabonakala le nto ayicelayo, iyabonakala le nto afuna uba mayenzeke, kodwa ngoku kusalungiswa ezinye izinto, ngoba xa angenzeka uba yonke le nto ihambe ngohlobo afuna ngalo kwangoku, kukhona apha ngaba phazamiseke khona, kugqibeleke ke ngosekuphasalaka yonke into. Makabe nomonde nje ekwenzeni kwakhe nasekufuneni kwakhe izinto, ekugqibeleni kuzawukhanya. Camago msasazi. Camago kweli cala kuthiwa camago umsasazi nakutata umazaleni. Ndicela ubuza lithetha ukuthini eliphupha? Ndiphupha ingathi ndisecaweni ndifunda iBhayibhile. Emva koko hayibo mphulaphuli, yini bethuna bendiyicele ndingene enkqubeni uba bangafowunwa ngoWhatsApp, kanti abaphuli banjani? Camago umsasazi nakutata umazaleni, ndicela ubuza lithetha ukuthini eliphupha? Ndiphupha ingathi ndisecaweni ndifunda iBhayibhile, emva koko ndashumayela, kukho abantu abakhoyo becawe kwakunye nomfundisi. Phupha ngathi secawe nje yena ugqiba uyashumayela. Andimazi ke lo bungumntu okhonzayo umo wakhe okanye camago bawumazaleni akatsho ukuba ngaba kwenzekani, kodwa kuphupha esecaweni efunda iBhayibhile eshumayela. Yes dad. Msasazi, umphulaphuli lowa unesiphiwo msasazi, ungumntu omhlophe okokuqala. Into yesibini, unesiphiwo unesasipho kuthiwa sesobuthandazelo okanye kuthiwa sisithunywa, unesasipho. Xa siye siphuhliswa ke msasazi sizawuhambe sihambe sizibalule kakhulu kwiinkonzo ade abe ngumntu ongathi angaprofita noprofita, kodwa zangayoyiki loo nto akhululeke ngoba izokwazi uba isebenze kuye. Camago msasazi. Camago bawumazaleni, molweni ekhaya. Molweni tata Mnqongo. Molweni tata. Buyile eluhambeni. Tata ngicela ubuza man. Ungibuza lapha kutata umazaleni.
ukuba ngabana xa ubona imbovane zingandiphube ndiyayibona like uma ndisothuka ibe ndingayiphuphi zininzi ebegqobeni alapha erofini andizothuka ndibone zona angifuni uma ziphela zithathe mhlawumbi njengake-3 minutes ziphele selubona noba loo nto yintoni loo nayo. Pho xa esothuka ebuthongweni ubona imbovana apha erofini kodwa zihlala ixesha linye iba yimizuzwana nje emithathu emva koko ziphinde zithi shwaga zingaphinde zibekho ezo mbovane inoba ithetha ukuthini loo nto bamazaleni camakho tata. Angombono ohlambulukileyo lo msasazi ndingamxelela ngoku umphulaphuli angombono ohlambulukileyo lowo zizinto zobumnyama ezo ngela xesha athukayo emane ezibona aphinde futhi kungexesha zizilungiselela ukumhlasela akuhlambulukanga nje apho kwindawo le akuyo zizilwane ezo msasazi abantu bakokwabo amathongo kokwabo awakwazi uba angasebenza ngolo hlobo olo funeka aze kakuhle acace abonakale angaloko enyamalale vela yahamba nasephezulu uphinde ayenze yonke le nto enzekayo ngumkhuba lowa wobumnyama camakho msasazi. Camakho babazaleni ngicela ubambe njalo ke tata siphinde sibaleke siye evenkileni. Le ntengiso ilandelayo zizimvo zeli shishini likhankanyiweyo hayi ezelijelo losasazo. Camakho siniphathele indaba ezimnandi kakhulu nakulo nyaka ka-2026 umkhulu Dumakude uyaqhubeka ukunceda abantu yena ungumsombululi kwezingxaki zemali ukuze uqhube imoto zikanokutsho wakhe ikhaya lamaphupho akho okanye uphume ematyaleni ufundise abantwana bakho kwizikolo eziphucukileyo mtsalele umkhulu umnceba kule nombolo 071 711 6744 mandiyiphinde 071 711 6744 naxa ungayiboni inkqubela phambili emsebenzini sukulibazisa dibana nale ndoda inamandla abantu abaninzi bayabulela ngempumelelo zabo naxa kusenzeka izinto ebebekade zingenzeki ngexesha bephangela abantu abaninzi bazithethela ngokwabo bathi emsebenzini bingekho impumelelo koko indlela nje yokuphila ukuze uphile ubomi obungcono dibana nomkhulu Dumakude akusikelele nemimangaliso yakhe akufakele imali kwibhanka yakho okanye endlini yakho ukuze nawe ube lingqina ngemimangaliso yakhe kwabo abatyebileyo nabaphumeleleyo through short boys nezigubhu zikamkhulu Dumakude ukufumana imali yonke imihla nokukhulisa ishishini okanye ukubuyisa isithando esakulahlekela kudala mfonele okanye umWhatsApp kule nombolo kwakhona 071 711 6744 071 711 6744 kanti uMiss Biyela unika ubungqina kuba ebetyala abantu abaninzi kunye nebhanka wase wambulela ngemali nge-500,000 rands kunye nebhoko ezinhlanu mfonele umkhulu Dumakude kule nombolo 071 711 6744 071 711 6744 makudede ubumnyama kuvela ukukhanya. uCastello sisigadla sombungu igandaganda yewayilesi igorha neradio Ngamashumi imizuzu phambi kweyethoba intsimbi masikhangele kweli cala molweni ekhaya. Bamnqongo notata umazaleni ndirayithi ngotata. Molweni tata. Tata uMnqongo ndicela ububuza pho umntanam wathi uphuphile apha intombazana esesencinci ena 12 years uthi uphupha bebuya esikolweni nomntana uphethe le nto bathi idayari bethi uzawubhala ndazi bethi izawubhala ntoni ke ngoku uthi before ebhala ayiye bobuthongo uyibeka apha kuye esifubeni uthi ayiye bobuthongo uthi kufika abantu abadala abantu abakabazi bomphethe ingubo ezibomvu engathi zezamakrwala xa befika kuye uthi bambuze uba yintoni le nto uyiphetheyo utata hayi yincwadi yesikolo uthi bambethe apho bambethe ingaba tata lichaza ukuthini tata elo phupho ngicela uva nje lapha kutata umazaleni uthetha nomphulaphuli ngapha esiteke tata. Alright. Nkosi kakhulu mphulaphuli phaya esiteke. Tshini madoda simanyena ngapha esiteke umayeshele siyabulela kakhulu. Camakho ba umazaleni. Camakho msasazi mandithathe lithuba khona nditsho phaa kumphulaphuli phaya esiteke. Siyavuya uba siyavakalana phaya esiteke. Madoda. Into enzekayo phaa msasazi umphulaphuli makamqaphele umntana lowa akho nto imbizayo kuye kodwa uza uhamba bengumntana omhlophe ndingatsho ngomlomo ugcwale phofu kwangokuba ungumntana othandwe kakhulu zizihlwele
makawaqaphele awalandele amaphupha akhe, ngoba ungamane abanezigulonyana ezingacacanga ezingabhekanga phi, kodwa angayithethi loo nto phambi kwakhe uba mntanam ungumntu omhlophe, ngoba abantwana baske bangakwazi ukuziphatha ezinto ngendlela efanelekileyo, ayicinge ngenye indlela nasesikolweni angaqhubi kakuhle ngenxa yaloo nto leyo. Kodwa yena nje liyaxela nje uba ungumntana ophiweyo onesiphiwo, uzahamba athethe imihlola, abone izinto ezingabonayo, abe nothetha emoyeni. Camagu Msasazi. Camagu Bawumazaleni, molweni ekhaya. Molo msasazi wam na bawuJwarha apho Bawumazaleni. Ndivuke ndinephupha apha ingathi kule ndawo ndiyosebenza kumlungu endisebenza kuye, kodwa lo mlungu sewasishiyayo wasweleka. Ingathi sizawusebenza kwindawo kulaa ntsika, kulaa nto yokwenza inantsika phaa phezulu, enantsika phezu kwendlu, laa nto kuthiwa yi-flashing, apho inantsika izinki enkosi kumngengane kwashota. Kwashota. Ndifuneka ndincede apho ngelo phupha elo uba Umazaleni, enkosi. Nkosi Rathi, nkosi kakhulu, siyabulela. Camagu Bawumazaleni. Msasazi, kukho laa nto simane siyithetha apha kubaphulaphuli. Ukuba ngaba ubusebenza endaweni ethile, wawucela lo msebenzi lowo emathongweni akokwenu, akupha lo msebenzi lowo, wasebenza kakuhle. Ngoku wena uthi wawuphela lo msebenzi lowo, ungabisabuyela kubantu bakokwenu ukuba heyi, ndandiwucela umsebenzi nandipha, ngoku itorho liphelile. Ngoku ndizowubulela ngale nketshenketshana ndinayo apha. Ndithi nasi isonkanyana esesishiyekileyo kwisonke endiphume naso phaya. Ndiyabulela abantu basekhaya. Ibalulekile ke loo nto le ke Msasazi, umntu awenze umbulelo xa esephumile kuloo ndawo leyo. Loo nto le Msasazi izamnceda into yobana xa sefuneka aphinde afumane omnye umsebenzi kube lula umfumana. Alright, Abanye abantu uxolo Bawumazaleni, uxolo uye waphazamiseka. Kukho abaphulaphuli, ndiyanicela abaphulaphuli, ndiyanicela into endizoyenza, ezi nombolo ndizosuke ndizibhlokhe ngoba ndiyithethe ezisuka. Mphulaphuli enenombolo egqibela ngo-499, nawe mphulaphuli onenamba egqibela ngo-157, ndicela ningafowuni ngoWhatsApp ngoba niyaphazamisa apho iyathetha uba Umazaleni asimva kakuhle ngokufowuna ngoWhatsApp. Nceba Umazaleni, ndicela uqhube dada. Msasazi, ngoku ke kuba nzima abanye abantu umsebenzi bawufumana, kuthiwa oko wasebenza kwifem ethile okanye wasebenza kumsebenzi othile kwathatha ixesha uba phinde awufumane umsebenzi, okanye zange aphinde awufumane umsebenzi, kanti kungenxa yento yokubana akazange awubulela lowa umsebenzi wokugqibela wayewucelile. Ngoku kunento yokubana ke ngokuba angaphinda azeke mzekweni enze laa nto wayenzile kulowo msebenzi. So ngoku kubalulekile uba xa uphuma emsebenzini, noba ke Msasazi kusemva kwexesha usenanto, uyongxengxeza nje ume phambi kwamaxhanti kokwenu uthi ngoku ke ngoku ndicala ke abantu bakuthi niphinde nindivulele elinye isango ndizokwazi uba ke ngoku kweli thuba lizayo ndenze izinto ngendlela efanelekileyo. Camagu Msasazi. Camagu Bawumazaleni, molweni ekhaya. Camagu Mngqongo. Molweni tata. Mngqongo, ndikhawuleza ndiphupha mna, ndisoloko qho kumaphupha endinawo ndiphupha kukho izinja njengaphezulu, uba kukho izinja zinemilomo emikhulu, but le nja ayindilumi inebala elibomvu, ayindilumi qha indijongile, indijongile ongathi izawuthela ngondixhumela, indijongile. Ndathuka apho kongoku Mngqongo, awe ndiyalithetha ukuthini kongoku, thetha nomawawo eCredoc. Nkosi Mawawa ngapha eKaladoko, uthi uMawawa usoloko ethonga izinja Bawumazaleni, qho amaphupha wakhe anezinja, kodwa ayimlumi loo nja leyo, qha imjongile nje. Ngabe ithetha ukuthini loo nto? Camagu Bawumazaleni. Msasazi, linobuzazanyana elaphupha lakhe uMawawa. Ndizawucela uba andibambe emva komnxeba, lifuna silithethe ecaleni lona. Silithethe nje ecaleni sizokwazi uba ke ndimbuze neminye imibuzo ethile, lizokwazi uba ke ngoku sibe nento ebheka phambili. Camagu Msasazi. Right, basijonge nalapha emnxebeni. Molweni ekhaya. Molweni mama. Molweni tatu Mngqongo. Molweni mama. Bengicela undixelele
Bayiphupha ke ngomntwana landa. Ngathi ngomntwana omncane uthale liboza ngilazibale abani. All right. Alright, kakhulu Thonga umama akho ongasekhoyo ingathi ungena ubeleke usana waphinde wathonga ingathi banomntana omncinci pha endlini nto nje akamazi lo mntana omncinci olisana libomvu balelikabani. Ithetha ukuthini lonto camakho ba umazali? Msasazi umama lo ongasekhoyo ufuna ubaxelela into kubana kukho umuntu ebekhe waphulukana nomntana pha ekhayeni okanye umuntu ebekhe wachithakalelwa sisisu pha ekhayeni. Uthi ke ngokumama mhlawumbi lo muntu lo akhange aqonde. Uthi ke ngokumama lo awungasekhoyo uvelayo phaya uthi lo mntana lo ungasekhoyo uphaya kuye ezandleni zakhe semamkelile yena lo mntana lo. Camakho msasazi. Bulweni ekhaya. Bulweni. Molweni msasazi. Bulweni mama. Thetha noMarhadebe Ncamakwe. Ngicela nibuzele apha kuba uJwarha ubana xa ophupha xa wenze ibhekile ne usilile umqombothi kuvele umama wakho emathongweni esithi bakhona abantu abazawuza apha bezolobola. Sicela uzupheke upheke ukutya ipleti zabo sigqume phaa endla. Lithetha uthini na elo phupha? Enkosi, bye-bye. Camakho ngicela ba umazaleni siliphendule xa sibuya ngapha. Le ntengiso ilandelayo zizimvo zelishishini likhankanyiweyo, hayi ezelijelo losasazo. Camakho siliphathele iindaba ezimnandi kakhulu nakulo nyaka ka-2026. Intombazana wenzani? Abantu yena ungumsombululi kwezi ngxaki zemali ukuze uqhube imoto zikanokutsho wakhe ikhaya lamaphupho akho okanye uphume ematyaleni ufundise abantwana bakho kwizikolo eziphucukileyo. Mtsalele omkhulu umnxeba kule nombolo 071 mandiyiphinde 071 naxa ungayiboni inkqubela phambili emsebenzini sukulibazisa dibana nale ndoda inamandla. Abantu abaninzi bayabulela ngeempumelelo zabo naxa kusenzeka izinto ebebekade zingenzeki ngexesha bephangela. Abantu abaninzi bazithethela ngokwabo bathi emsebenzini bingekho impumelelo koko indlela nje yokuphila. Ukuze uphile ubomi obungcono dibana nomkhulu uDumakude akusikelele nemimangaliso yakhe akufakele imali kwibhanka yakho okanye endlini yakho ukuze nawe ube lingqina ngemimangaliso yakhe. Kwabo abathebileyo nabaphumeleleyo through short boys nezigubhu zikamkhulu uDumakude ukufumana imali yonke imihla ukukhulisa ishishini okanye ukubuyisa isithando esakulahlekela kudala. Mfowunele okanye umWhatsApp kule nombolo kwakhona 071 711 6744 071 711 6744. Kanti uMisibiyela unika ubungqina kuba ebetyala abantu abaninzi kunye neebhanka wase wambulela ngemali nge-500,000 rands kunye neebhoko ezintlanu. Mfowunele umkhulu uDumakude kule nombolo 071 711 6744 071 711 6744. Makudede ubumnyama kuvela ukukhanya. Sapholo kaphalo wamkelekile kumasiko nezithethe nomakhaya kamnqongo uCastelo the main man. Lishumi linesixhenxe imizuzu phambi kweyethoba intsimbi sehlalutya amaphupho. Molweni ekhaya. Camakho ba umnqongo. Molweni tata. Ubuza apha kuba umazaleni. Iphupha umama womntanam. Lo mama womntanam wasweleka ngo-2003. Selotyolo ulotyolwa uku kha singekadibanisa ifemeli ke ngoku kakuhle ke ngokwe-officially. So into enzekileyo ndimphupha engathi ufika ndilele wafika achopha apha emazantsi apha ebhedini. So xa ndiye ndimqwalasela ndimfumanisa uba hayi mani uyakhanya umhle apha ebusweni uncumile uphethe imali eninzi apha esandleni. Qha ndibanga akade athethe qha ndisuke ndothuke. Xa ndothuka ndibenayo laa nto ingathi nyhani ebelapha lo mntu kubekho laa feeling ethi ingathi ebelapha. Tata umazaleni akandihlalutyeli ngaba lithetha uthini na inkosi. Nkosi tata camakho ba umazaleni camakho Jwarha. Uthi umsasazi inkosikazi yakhe le engasekhoyo mandimxelele into kubana izinto okwangoku nje usaziqhuba kakuhle. Makazibambe iziqine kule ndawo azibambe kuyo. Ukuya phaa phambili kubonakala engathi kusakhanya. Makaqine. Unyanisile xa sothi ebemfike yena buqo yena ngokwakhe emathongweni. Camakho msasazi.
Camakho ba umazaleni. Camakho ba ndilele ndiphupha okay. Ndilele endlini kamakhulu ndiphuphe ebuhlanti kuhleli ootata engingabaziyo benxibe amafele abrown. Ingabe ithetha ukuthini? Okay, uphupha ulele endlini kamakhulu wakhe. So uphupha ingathi ebuhlanti kukho ootata angabaziyo banxiba amafele abrown. Camakho ba umazaleni. Ingule emhlophe leyo msasazi kunengule emhlophe mchwechwelayo kodwa le ngulo imhlophe le kubonakala uba xa ndiyijonga nje isuka emva kulapho kukho apho ingazange yaphatheka khona kakuhle ngoku imane iziveza phaa kuyo ngoku imenze abe nechaphaza le ngulo emhlophe. Camakho msasazi. Bulele ekhaya. Molweni Camakho tata uNgqongo notata uMazaleni. Molweni mama. Ndicela undibuzele apha kutata uMazaleni. Ndiphupha ndikwadade-bawo wam but wabhubha udade-bawo. Then ingathi kuhamba amanzi apha esitratweni kwisitrato esiphambi kwendlu yakhe singaphaya ngaphambili ngapha kwegadi. So sihamba amanzi aqina esaa sitrato side ayahlala amanzi. Then apha kwakhe ingathi kuyaphithizela kukho umsebenzi. Ingathi ke ngoku mna ndithetha nechule, ichule ke which is ngumyeni wakhe. So sihamba sobabini nechule simane sisiya kuye apha ecaleni kwendlela kule ndawo akuyo. But andikhumbuli uba besithetha esithini andisayazi andiyazi uba besithini besithetha sesithini. Inoba yintoni leyo tatam. Enkosi ndikumalisa. Alright, Nkosi kakhulu Malisa. Ba umazaleni ndicela silibambe ke lithongo likaMalisa ndiyafuna nje uphinde nibaleke ndiye kwelicala. Le ntengiso ilandelayo zizimvo zelishishini likhankanyiweyo hayi ezelijelo losasazo. Gama lam ndinguNokuzola, andazi ndingaqala ngaphi ukubonga ukhulu Dumakude. Ungamfumana kule nombolo 071 711 6744 071 711 6744. Emva kokuswelekelwa ngumyeni wam, ubomi abukhange bube mnandi. Umrholo wam ubungandonelisi kwaye ndalahlekelwa kokuninzi kunye neemoto zam. Kwananjalo ndandinawo umnqweno wokuphumelela ndifane nabanye oomama abaphumeleleyo. Lafika ithamsanqa kum mhla ndeva ngomkhulu Dumakude abantu bebabaza kunomathotholo kananjalo nakumakhasi ezonxibelelwano. Ikakhulu usisi Lusanda Mzembe waseQueenstown oyi-business lady eyaziwayo noMr Mthembu waseTsolo, umama uYolisa wasentabankulu, ubhuti Lukhanyo waseDutywa, usisi Nokuthula waseKokstad. Ndaba nomdla kakhulu mhla ndeva kubulela utata waselalini yam osisityebi esaziwayo. Inyanga nenyanga, iveki neveki kuvela abantu abatsha kunomathotholo bebabaza ngaye umkhulu Dumakude. Naye usisi Nomfundo wasePietermaritzburg waye wanikeza ubungqina nendlela eyapheliswa ngayo intlupheko ngumkhulu Dumakude ngexesha imeko ibinzima kuye. Nam ke wandinceda umkhulu ngemali yasebhenk. Ukuba nawe unomnqweno wokuba kulo nyaka uncedakale, mfowunele umkhulu Dumakude kule nombolo 071 711 6744. Ndiyiphinde 071 711 6744. iCastello sisigadla sombungu igandaganda yewayilesi igorha neradio. 12 imizuzu phambi kweyethoba. Ba umazaleni usalibambile elaphupha likaMalisa. Make siliphinde kancinci umsasazi ndizoqiniseka. Alright. Molweni Camakho tata uNgqongo notata uMazaleni. Tata ndicela undibuzele apha kutata uMazaleni. Ndiphupha ndikwadade-bawo wam but wabhubha udade-bawo. Then ingathi kuhamba amanzi apha esitratweni kwisitrato esiphambi kwendlu yakhe singaphaya ngaphambili ngapha kwegadi. So sihamba amanzi aqina esaa sitrato side ayahlala amanzi. Then apha kwakhe ingathi kuyaphithizela kukho umsebenzi. Ingathi ke ngoku mna ndithetha nechule, ichule ke which is ngumyeni wakhe. So sihamba sobabini nechule simane sisiya kuye apha ecaleni kwendlela kule ndawo akuyo. But andikhumbuli uba besithetha esithini andisayazi andiyazi uba besithini besithetha sesithini. Inoba yintoni leyo tatam. Enkosi ndikumalisa. Alright, Camakho ba umazaleni. Camakho msasazi, izinto zimbini phaa msasazi engaba zizinto efuneka bezijongile. Okokuqala into efuneka bayijonge, funeka baqale bajonge uba ingaba inkomo yakhe bamenzela na, inkomo yakhe yenkobe. Eyesibini into yokuba
ingaba sisidlo esithile efuneka bamenzele sona pha ekhaya ibe inkumbulo yakhe. Ngabula zitshica inki kuthiwa abanye bathi yidinara ngabula zitshica inki, kodwa isidlo nje sithile nje singathethi into engathini. Loo nto leyo izawumenza uba naye amane ebavelela ezisa neentsikelelo kubo. Camagu Msasazi. Kuthiwa Amanda Rhwaxa kweli cala yena uthonga utatakhe ingathi uyakhalaza apha emathongweni, uthi kudala elambile akadaphakelwe ndiyaqonda utatakhe akasekho. Ingabe ithetha ukuthini loo nto bomazaleni? Naleyo Msasazi izawufuna baqala bajonge utata wazenzelwa na iimfanelo zakhe, into ekufana nokukhatshwa nokubuyiswa. Kwezo zimbini ikhona into engekenziwa, noba enye yenziwa engahanjiswanga ngendlela, okanye bayenzile kodwa bayenze emva kwexesha elide. Ngoku xa yenze emva kwexesha elide laa nto iba nezinye izidingo. Camagu Msasazi. Molweni ekhaya. Mancamakuhle kuwe Ngqongo notata Mazaleni. Ngenye imini ndiphuphe ngathi ndisecaweni, le cawe leni ingathi iSt John's, kubekho umntu ongubhuti ojikelezayo, jikeleze aze kum athi kukho into elapha kum entloko. Emveni koko kuze umntu ongumama apha enkunzweni, kuyacaba ngumntu omkhulu apha enkunzweni, eze azoyijonga lo mntu afike ikhona nyhani. Emveni koko athathe isibhosi okanye imesi ayiqubule le nto ayisuse, ugqiba kwakho uyisusa andibonise athi yiyo le ndiyisusile. Camagu ndixela ukubuza uba lithetha ukuthini lo phupho. Alright, nkosi kakhulu. Camagu bomazaleni. Camagu Msasazi, masimhlolele naye umphulaphuli. Ngokwasephupheni bayiveze ngokuba isentloko, kodwa le nto Msasazi phaa kuye umphulaphuli makamamele kakuhle, ayikho sentloko, ilapha esuswini. Ndawoni apha esuswini malungana neli cala lasekhohlo, kancinci apha ezantsi kwembambo. Ikhona into phaya engafanelanga ibe khona phaya, uzawuyazi yena. Inamaxesha oba ngathi yehla ihlela ngezantsi koqongo. Camagu Msasazi. Molweni Mnqongo, ndicela undibuzele kutata. Ndinento yophupha ilindle, emva koko ndinambozelwe ebusweni nasemzimbeni. Ingabe ithetha ukuthini loo nto? Camagu bomazaleni. Camagu Msasazi, masiqale silungise le ndaba elindle, sibafundise kuba apha kuvukani asihlalutyi nje okanye sichaza nje amaphupha, siyabafundisa abaphulaphuli ngamathongo. Ngelinye ixesha Msasazi uyaliphupha ilindle. Ukuphupha ilindle Msasazi, mabaphume abaphulaphuli kakhulu ababevukani kulaa nto yokuba xa uphuphe ilindle uphuphe isichitho okanye uphuphe isimnyama okanye uphuphe intoni. Abantu abafani. Ngelinye ixesha uyaliphupha ilindle. Umzekelo ndingathetha ngam, xa kunento endizayifumana okanye into entle ezawundenzekela mna, ndiphupha ndibona ilindle okanye ndingene kwilindle okanye ndilinyathele ilindle okanye ndinukuselwe lilindle. Ndiyayazi uba ikhona into entle ezayo kum. Bakhona ke nabanye abantu abanjalo. Kodwa ke kwesi sithuba somphulaphuli kuba esithi ude abe nento emnambuzelelayo apha ebusweni, kucacile into yokubana ikhona into ehambisana nomgqwaliso kweli lakhe ilindle. Camagu Msasazi. Molweni ekhaya. Camagu Msasazi, Camagu tata Mazaleni. Mna ndisenje ndiphupha ndibanjwa ndisetrongweni okanye ndibanjwe e-police station, ndiphinde ndiphupha ndilala nomlungu, ndiphinde xa ngelinye ixesha ndiphupha ndisemlanjeni ndincokola nomamlamba angabelungu. Enkosi Msasazi. Camagu bomazaleni. Camagu Msasazi, umphulaphuli lona ndiyafuna ndibambe emva komnxeba ndimcacisele kakuhle, kodwa ndizambamba nje kancinci apha naphaya iqonde le nto yakhe yenzekayo. Umphulaphuli okokuqala ungumntu omhlophe. Into yesibini, usetyenziwe, zikhona nje izinto asetyenzwe ngazo. Kwezi zinto asetyenzwe ngazo neenwele zakhe zathathwa zasetyenzwa ezo nwele zakhe. Iyavela loo nto le, kodwa ndamcacisela banzi emva kwenkqubo, amamele aphinde afowuni ndizomcacisela banzi. Camagu Msasazi. Camagu bomazaleni, napha emnxebeni ndiyabona kuyakudala nidanyaza kule mizuzu imbalwa. Masikujonge emphulaphuli 072 514 5381 072 514 5381. Mizuzu mithandathu phambi kweyethoba intsimbi. Sawazela ngomva mazomoya. Molweni ekhaya.
Amanyanga hamba nami kuphilwa njani ekhaya tata? Kuhle Tamako. Nginethupha melisolo ngenzekele. Ngithupha oko ndilekwa ngathi ndiphakathi kombona. Ngileqwa ngabantu ndibabona uba ngoobani, but baba baninzi. Ezinto emisi emveni kokuza kwabo ngemisi phakathi nje ndiba ndizodinga kwam emveni koko ndilwe nami mese ndiyazi uba ndithatha. Ndikubonise abo bantu abo. Alright. Noba liphethe. Alright, Nkosi kakhulu Phupeleqwa kukhona emisi uphakathi kwemimbona yonke loo nto. Camakho ba uMazaleni. Sasazi into zomphulaphula phaya zimbini. Kukho ingozi emleqayo. Amawabo ayamphephisa xa kulaa ngozi leyo. Kodwa kunento angafuni ukuyenza. Yiloo nto kuvele zazikhali phaya. Amawabo ayamsindisa amlwela phaya. Kodwa kunento angafuni yenza ukuba akhe abe nebhekile eza kuphuma pha ekhaya ibizwe ngayo. Yiloo nto ke ngoku uvela umbona. Laa mbona ayingombona ncakasana. Ngamazimba lawa avelayo phaya. Amazimba lawa. Camakho ba uMazaleni. Masijonge ivenkile yokugqibela sibuye siqukumbele inkqubo. Le ntengiso ilandelayo zizimvo zeli shishini likhankanyiweyo, hayi ezelijelo losasazo. Gama lam ndinguNokuzola, andazi ndingaqala ngaphi ukubonga ukhulu Dumakude. Ungamfumana kule nombolo 071 711 6744, 071 711 6744. Emva kokuswelekelwa ngumyeni wam, ubomi abukhange bube mnandi. Umrholo wam ubungandonelisi kwaye ndalahlekelwa kokuninzi kunye neemoto zam. Kwananjalo ndandinawo umnqweno wokuphumelela ndifane nabanye oomama abaphumeleleyo. Lafika ithamsanqa kum mhla ndeva ngomkhulu Dumakude abantu bebabaza kunomathotholo kananjalo nakumakhasi ezonxibelelwano, ikakhulu usisi Lusanda Mzembe waseQueenstown oyi-business lady eyaziwayo, noMr Mthembu waseTsolo, umama uYolisa wasentabankulu, uBhutlukhanyo waseDutywa, usisi Nokuthula waseKokstad. Ndaba nomdla kakhulu mhla ndeva kubulela utata waselalini yam osisityebi esaziwayo. Inyanga nenyanga, iveki neveki kuvela abantu abatsha kunomathotholo bebabaza ngaye umkhulu Dumakude. Naye usisi Nomfundo wasePietermaritzburg waye wanikeza ubungqina nendlela eyapheliswa ngayo intlupheko ngumkhulu Dumakude ngexesha imeko ibinzima kuye. Nam ke wandinceda umkhulu ngemali yasebhenk. Ukuba nawe unomnqweno wokuba kulo nyaka uncedakale, mfowunele umkhulu Dumakude kule nombolo 071 711 6744, ndiyiphinde 071 711 6744. Alright, mizuzu masenze mithathu phambi kwaba sitsho sithi yethoba intsimbi. Siya ke kwivaleni ke ngoku siyiqukumbele ndizojonga nje obhalileyo apha kweli cala likaWhatsApp abemnye ndifunde nje okanye babe babini. Camakho msasazi, ndiphupha ndisemngcwabeni kodwa andibazi aba bantu balapha kodwa ndiphakathi kwabo. Utsho lo mphulaphuli athi omnye ndifuna nje omnye obhalileyo nje into emfitshane soyivala. Ndicela undibuzele kutata uMazaleni, wayendihlolile ndimfowunele wathi ubona imisebenzi esisemva ngayo pha ekhaya, qha kwasuke kwaphela i-airtime engekayichazi. Bendicela undibuze ngaba yeyipha njani. Phinda uzame i-airtime kaloku umfowunele uba uMazaleni, phinda uzame i-airtime umfowunele uba uMazaleni. Ndiqonda uba ngabe uzoba sakukhumbuli ngoku. Ba uMazaleni, make siphendule lo umphulaphuli wokuqala uphupha abantu emngcwabeni. Lo umphulaphula hama akazame i-airtime aphinde abuyele kuwe ba uMazaleni. Msasazi, umphulaphuli lowa kunomphanga azawuva kungaphelanga iveki ezimbini ezintathu. Ngumphanga lozawuva umntu nje amaziyo. Kodwa loo nto leyo ke ize ngamphathi kakubi. Uyaxalelwa njengamathongo njengomntu oziva izinto. Camakho msasazi. Camakho ba uMazaleni. Inkosi kakhulu kwaba kuba kuFacebook uphuma siyabhunga mfana kaliveze simolweni kwivukani. Mna ndicela ubuza xa uphupha xa ungaphuphi kwa ukuphupha ithini loo nto? Enkosi ndisengcobo kwesika Dr. AB Quma. Ngokugqibela loba uMazaleni seyivala uthi yena akathongi akaphuphi kwa.
uphupha njengoba besithilo nje msasazi mabathathe nje nokuba bubulongwe nje adibanise namanzi omfula okanye amanzi omfula nje wodwa nje afuthi angawacima phalaze ngawo aphinde ethamsa iintsuku zibe mbini kanjalo uzawuwavuke obambile msasazi. Nama ndizibulelele kakhulu umsasazi kubaphulaphuli ndisithi nakanjalo kwabo bakufitshane umzekelo neNtshona Koloni okanye kwabo banabantu babo baseNtshona Koloni mababanikeze iinamba zenkolo yomzikantu sibahlole simahla nje bangakhuphi nesente emdaka. Sibahlola simahla baseNtshona Koloni naxa seMpuma Koloni sizawubazisa sibahlole simahla. Bangasibamba kulaa nambara ithi 076 075 9355 076 075 9355 okanye athi 063 182 6858 063 182 6858 okanye ungene kuFacebook nakuTikTok uthi inkolo yomzikantu inkolo yomzikantu. Njengoba nditshilo nako abafuna unyango nongcebise kwiinto zesintu bangasibamba nobona abantu bakho baseNtshona Koloni uthi babambe inkolo yomzikantu. Ndiyabulela kakhulu ngeli thuba msasazi mandithi busuku benzolo kuwena kubaphulaphuli. Busuku benzolo ba uMazaleni masibambe ngazibini